Na antalikkhe na samuddamajjhe na pabbatānaṃ vivaraṃ pavissa, na vivajjati so jagati padeso yatthattiṭṭham nappasaheyya macchu. Na agajot, na sagoro tolat, na monmuro gado sere, ei jogodot siyen hono jaga nei, je jagat tui moronottun baji paribi. Ei gathabo agede olode Dhammapodot 128 nombor gathabo. Ei gathabo hoyede olode Bhogoban Buddho je te jokkene dayok elo, dayogo sor, Suppabuddho. Dayogo sorbo nangan olode Suppabuddho. Ei ta sorbo hoidene, sorbo somporke ei gathabo hoye. Ta sorbo sokkene Bhogoban Buddho proti hub bejar elo, hub rag elo. Jokkene Bhogoban Buddho, Buddho onar por Siddhartha Gautama Rajkumare jokke Buddho oye, jokkene Samma Sambuddho oye, 28 bojor pore te Kapilabastut aro Debodoho ta gedi hudummo adamot bera jeinei je, ei se sokkene ei Suppabuddho, nole Yasodhara bappu tar hub biyojjudi gocche, te biyojjudi gonar pore pore te ei je mara, mane ekkan je ghotona ghotte, te ghotona ghodinei dige siyot mara jeye. Mui se kahiniyan puro puro hobar agedi mui ekkena guri Bhogoban Buddhor je gedi hudumo dela henyen agon, siyan mui sebe poidin ekkena hong. Te iyen olode Bhogoban Buddhor babo hule, babo hule, iyone atte boronga olakke Sihonu or Kachchena. Ma hulor atte boronga olakke Yasodhara or Anjana. Yasodhara or Anjana. Yasodhara or Anjana. Yasodhara tumi iyot confuse no oiyo, iyot iye no goccho. Yasodhara ole je arokko Yasodhara, mane olode tar ma hule borongabo. Anjana olode ma hule attebo. Babo hule attebo olode Sihonu, ma hule borongabo olode Kachchena. Te ei Kachchena ar Sihonuttun satto posaba oyon. Satto posabar moddhe paccho po ar dibe ji. Paccho po olakke Suddhodana, Dotodana, Sakkodana, Sukkodana, Amitodana, aro olode dibe ji olakke Amita, Pamita. Te ei Suddhodana hi oye, ei Yasodhara Anjanattun aro serbo poji oyon. Serbo pojir moddhe dibe olakke morot, dibe olakke mile. Suppabuddha, Dandapani, ei dijon morot, aro Mahamaya, Prajapati Gautami olode dibe ji. Te ei sokke amolot hi oye, Sakyagun emon tara ohonkari jat, tara onno jat honodin lobar no sedak. Nijo jattore pobitrota ragebatte jene tara sodor iye, hi honne, molle ji bei bone otoba hutto ji bei bone tara loli odak. Tar mane olode ei je tara Sihonu Kachchena tara iye olakke je iye, tara iye, je tara hutto ji oho molle ji bei bon. Te ei Suddhodana loi Yasodhara Mahapajapati ja tara loi sigun olode ta bon. Henanye bon, tara olakke hi honne iye, hi honne molle ji bon. Yasodhara loi Mahamaya olode molle ji bon, Suddhodon rajar. Te Suddhodon raja tara sokkene ei se molle ji bei bone ho, hutto jetta bei bone tara loli odak. Te sokkene hi oye, Suddhodone jokkene Mahamaya Mahapajapati Gautamore lolo, sokkene Mahamayattun Siddharthore pelo, aro Prajapati Gautami, Gautamittun dibe poji oyon, ekko olode Nanda, aro ekko olode Sundari Nanda. Te ei aro ek dagi, ek ittendi Pamita olode Siddhartha Gautam Buddhor hi honne, mojenga. Te se mojengabo loye guri ole Suppabuddhore. Te se mojengabattun dibe poji oyon, Debodotto, Yasodhara. Ei se Yasodharare loye de olode Siddhartha. Tar mane Debodotto oide tar sugondi no ole sala oide ai. Sugondi obode. Mane Yasodharar bor bei olode Debodotto. Te Yasodhara olode Siddhartha Gautamor, Rajkumaror, hi honne, molle ji bon. Te Debodotto olode molle ji bei. Te jokkene Yasodharare loye sokke Debodotte tar sugondi otoba tar mokkor bor bei. Te ei je Anando hoi ami, Anando Mahanama, Anando Mahaname do hi honne te iye noi, iye bhikkhu noi, Anuruddha Bhante te bhikkhu oye, Anando Bhante, teyo Anando Bhante, teyo bhikkhu oye, Tissa, teyo bhikkhu oye, Debodatta, Yasodhara tarayo bhikkhu bhikkhuni oyondoi. Anando olode jibe Bhogoban Buddho sob somoi hai hure elo more song, porinirban oi song. Te Suppo Buddho olode tar mane Siddhartha Gautam Rajkumaror sor, otoba ta iye henne mulleye elo. Mulleyo mulle, soro sor, mulle. Te ei Suppo Buddho jokkene nahi Siddhartha Gautame ghor sari griho tyag gojje, griho tyag gurinei guri sokkene ta jibo otoba Yasodhara, Yasodharare Gopa Devi dagon, Bimba Devi dagon, tarpor arekkan olode Rahula Mata dagon, seran pachan nang elo. Te sokkene hi oye? Yasodharare jokkene pele jiye, ta bappu otoba iye Yasodhara bappu hub bejar oye Buddhor proti. Buddho, sokkene Buddho noi, Siddharthor proti, Siddhartho Rajkumaror proti hub bejar oye. Te Siddhartho Rajkumaror bejar onei oi, ta jibore pele jiye, ta jibore ekko mane rani guri jiye. Te senotte te ei Suppo Buddho hub mane bejar oye, hub tar proti Siddhartho Rajkumaror proti mane ekkan hi honne, iye, hena pelebar ekkan tare, iye, senne monobhabona pojjonto jakke. Hintu sara jokkene 5-6 bojor pore, te hi honne Rajkumare, Siddhartho Rajkumare griho tyag gocche de 29 bojor, 29 bojorot, 35 bojorot te jokkene Buddho oye, Buddho onar por areyo 8.5 bojor pore te ta ma babo gede hudumun sa jaide. Ei se sokkene Suppo Buddho ei ghotonan gottide. Bhogoban Buddho jokkene Kapilavastu Debodoho sindi sokkene elo sidu ma babo hulo gede hudum, babo hulo gede hudum se adamot, mane rejjot jokkene elo, sokkene pindo soronotte jokkene bair oye, ei se Suppo Buddho no ole ta mulle, mulleyo mulle, soro sor. Te Bhogoban Buddho mujunge jeinei jei akso tologoi, akso logoi, akso logoi no hotte, tui mui tottun jet, tui ekko honet, tui ekko sigon, tui mottun sigon, mui tore pon no dim, tui jei patte noi. Tui ei podendi jei patte noi. Akso lo Suppo Buddho. Te Suppo Buddho akso no oi, Bhogoban Buddho hissu no hoi. Bhogoban Buddho hissu no hoi hine, te aro iye hiyongot firi jiyegoi. Hiyongot firi jiyegoi. Te Suppo Buddho hobor paide, te iyani mot hene hei mottolo dhurine dhuri, mane gong tuline tuli se haman gocchegoi, Buddhore proti, Buddhore aksor oyegoi, siyot je ekkan biret okusol kormo gocche, te nijeyo hobor pai. Te nijeyo hobor pai hine te hi oye, te jerendi ekko ta iye, ta manuj guptosor padiye Bhogoban Buddho idu. Bhogoban Buddho jokkene hiyongot jelo, hiyongot jeinei jei Anandore holodi, Anando, Suppo Buddho hub ekkan okusol hormo gocche. Ei je Tothagot Buddhore te aksor oye pindo padot, pindo soronot janattun te aksor oye. Te hub ekkan biret okusol kormo gocche. Ei okusol kormor darai tar 7 dino bidire hamakkai mrittu obo. Tar ayu homi ecche. Tar ayu homi ene 7 dino bidire hub ekkan mrittu obo hoye. Te ei hodagan hi honde sei guptosor goreledi manuccho sunne, manuccho suni no suni rajare sunei digoi, Suppo Buddho rajare sunei digoi. Iyan sunneyo Suppo Buddho raja babette mone mone tar monot doro jakke, dor jagine jagi aro te hotte mone mone babette, Bhogoban Buddhore mui mije guri proman gurim. Henanye mije guri proman gurim, mor moron no obo. 7 dino bidire mor moron no obo, mui mije guri Buddhore proman gurim hoye. Ta hi gocche, iye raja ta jikkun iye elak, tar jikkun iyone sunyo samonyo elak, bekkunore holo, "Tumi more gat do, mo rejjoan, mo rajbariyan gat do, mane hono hissu noi para." Te hi gocche, Bhogoban Buddhor iyone, iye, Suppo Buddhore iye, mane bhobissotbani guri dede olode ei Suppo Buddho ekdin na ekdin te madit purinei puriyok mara jebo, madit purinei puri te mara jebo hoye. Te tar mrittuan senne guri obo hoye. Jokkene te bhobissotbani guri di, te se raja iyani jokke, rajare jokke iyan suni din do raja hi gocche, bego uguri ekka te je ekko iye rajbari bego madat, bego madat te royegoi dor bani, gudi bidire royegoi, haron te madi no ure para. Madi urile tar je moron obode siyan hobor pai henette, mane siyan bobissobani oye henette, te siyan noi para, moronan noi para, te hi gocche? Bego ugure, bego tol, hi honne, iye ugure, rajbariyano ugure, ta room-ot dorjabani gudi bidire royegoi. Te ekdin jeyo, didin jelo, tin din jelo, ser din, pach din, so din, sat din jelo, tu hissu noi. Te hissu nor jokkene sat dino madat hi oye, rajattun begottun bej hoj peye ekko gora elo. Se gorabo ekkebare hanette haner hijek, mane ro ro sarer se gorabo. Gorabo hi honde dogorer, ro ro sarer, ladi marer, nanan babotte guri ekkebare mane birik barak abaj gorer. Jokkene ta begottun bej hoj peye gorabo enanyen iye gorer, Bhogoban Buddho bobissobaniyan tar hi honde puri pellegoi. O, mo gorabor hi olo? Mo gorabor hi olo? Ta hi olo jerendi, sei godi bidirettun nigilinei dorjabani daba didi, daba didi, mane lamellidi. Ei daba didi lamellidi solat bego tolat eccheyo. Sei siyone, sei ugurettun purinei guri, budum guri, siyot muri jelogoi. Budum guri poccheyo, ekkobare siyot hi honne, mada padinei siyot mrittu oye. Mrittu om puttune te obisi norgot nahi jonom liyegoi. Bhogoban Buddho iye hoi dilode, te nahi obisi norgot jonom liyegoi. Honna? Suppu Buddho. Suppu Buddho mane olode Yasodhara bappo, mane olode hi, je Buddhor hi honne sourbo. Te enanye guri Suppu Buddhor mrittu olo. Te senotte Bhogoban Buddho olode, sunune suni, je manuccho pap gore, je manuccho biret biret guri pap gore, te mone hole sagoro bidire thok, mone hole te gado bidire thok, mone hole te roomot gudi banine, gudi, hi honne, dorja bani thok, mone hole te ui sadasto tola building-o uguriyo thok, moronottun te hono din rehai pedo noi, moronottun te hono din baji patto noi, je te pabo ham gorle. Te ei pabo ham gorle, te mane iyot olode hi anni, je nahi biret biret okusol kormo phol bhog gore, tar ecche no ole helle otoba ekdin ekdin se pholan ebo. Te senottei iye, ami hoito cancer oleyo, cancer-ottun hoito aro gom oi pari, tumor oleyo gom oi pari, tumor operation gurinei guri gom oi pari. Ei je pittimit jekkani biret biret rog or, corona virus, ei virus, sei virus, nanan babodor guri je bipod apotti indi undi bekkani sunir ami. Siyanittun-o ami hi honne soran pei pari, mukto oi pari, hintu hono din mrittu moronottun ami baji no paribo. Hono din ami je ekkan okusol kormo gocche, okusol kormo gocche senottun ami baji no paribo. Okusol kormo mane olode hi? Poriyere ninde gorana, poriyere bodnam tange dena, poriyere, poriye picche picche hoda hona. Tarpor hi honne prani hotta gorana, sur gorana. Tarpor hi honne nijo mok po pelene pele, nek pelene pele, poro nekkoi, poro mokkoi hi honne ailen gorana, poro nekkoi tara iye biswasghatokoda gorana nijo manuchunore. Aro mod hene hei, mod hene hei mattol one oi pagol golana, mije hoda hona, jaji macche guri hoda hona, manjore tatta moskari gorana, manjore hi honde, iye, moitri dege no parana. Moitri dege no parana, manjore hojpana dege no janile, nijor ohongkarotte, nijor ekkan hi honne lubotte ami judi sob somoi manjore bodnam guri do, sob somoi bodnam tange dide oi, sob somoi ekkan bojong soge, benga soge sedi oi, tar mane ami biret biret dangor dangor okusol kormo gocchi. Ei okusol kormottun soran pebatte ami hono jagat jene je thene te soran no pebong. Ekmatro soran pebonge hene, jokkene monanore ami pobitro banei paribong. Monanore hene pobitro banai? Manuccho bego age silot, silo sompunno puribo. Silo sompunno mane hi? Silo sompunno mane olode kayo songbor, bakko songbor, te aro hi mono songbor puribo. Kayo songbor mane hi? Kayo songbor olode tui judi prani hotta no goroj, tui judi sur no goroj, bebisar no goroj, mod judi no haj, mattolo jinis judi no haj, iyen olode kayo songbor obo. Te iyonne bakko songbor hare hoye? Tui judi mije hoda no hocche oi, jaji macche guri hoda no hocche oi, mije hoda no hone sotto hoda hocche oi, jaji macche guri hoda no hone tui hub norome hojpana degene dege hoda hocche oi. Manjor picche picche tui manjore jo bodnam tange no docche, bodnam no gorocche oi. Se jagat tui manjore prosongsa gorocche oi, moitri dinedi manjor sutturutani tui mitrota banei di parocche oi. Te aro olode jodi tui onottok poro sojja, poro ninda hoda no honei, sob somoi dhormor hoda jodi hocche oi, tui gom baledi hoda hocche oi, siyanore hoide bakko songbor. Te mono songbor hare hoye? Mono songbor olode je mono bhabona loi tui manjore hingse no gorocche oi, manjore reccho pijom no gorocche oi, manjore tui hi honne mottok, e tara ekka mottok, e tara ekka atteng bangok, e tara ekka osuge thadok, hi honne dugot thadok, ei dhoronor guri tui monot judi mono bhabona no anine ani moitri gorocche oi, bekkunore, to po sabare, ma babore, hoito sutru mitru bekkunore tui moitri guri janocche oi. Tara sugi odok, tara gome thadok, tara hi honne, iye, dharmik odok, ei dhoronor guri judi mone prane judi gorocche oi, siyanore hoide hi honne mono songjom, mone mone mono songbor, te ei monanore songjom ragana, hiyanore songjom ragana, tarpor hodani muanore songjom ragana olode sil hoye. Te ei jokkene manuccho ei tinan, tin dhoron, tin babotte guri sil pale janibo, se manuccho te jokkene nahi somadigoto oi paribo te. Pujut guri te jodi bhabanat boje de te pujut gurinei te hine somadigoto oi pare, hub jadi madi somadigoto oi pare, jibe nahi sil palai. Ar no ole monan sob somoi birik barak, monan sob somoi olojur, monan sob somoi jaguluk. Monan sob somoi jaguluk oi, jibe nahi hi honne iye guri no pare. Te ei dhoronor gurinei sil somadhi progga, progga hene obo jokkene tui bhabanat bujibi, sottor je ekkan iye age, poromatto sottoan tui jodi buji parocche, bhabanat bujine buji, ei sokkene te sil palana oi. Te je ei dhoronor guri je manuccho sil somadhi progga loge thei pare, te nahi okusol ho pappaniyo hade pare. Te ei dhoronor guri Bhogoban Buddho hoyede hi, pap je gore, okusol je gore, te hono din baji no paribo. Punyo je gore, okusol kormo je gore, te sob somoi suge thei paribo. Ekdin na ekdin te dugottun mukti oi paribo. Songsar jibon judi golle te sugi obo, ar judi probojjito jibon golle te jadi madi hi honne, mukti lab pebo, otoba te ekkan hub mone shanti te jinghani hade paribo. Ejan guri Bhogoban Buddho ei iyebot Dhammapada gathabot hoide de hi, ne agajot, ne sagoro tolat, ne mon muro gado sere ei jogodot siyen hono jaga nei, je jagat tui moronottun baji paribi, je jagat tui okusol kormo